عبده ورسوله سيد السادات. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Al-mukarramun, para alim, para ulama, wa nakhus bil dzikri dâ' sadhâjâ para nyai sè ampon apolong bâdâ è ka'dinto kalèngghiyân sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, utamaèpon dâ' salèrana tarètan bhâdhân kaulâ, Nyai Hajah Azizah sareng Nyai Hajah Nur Khalifah, jhughânan Nyai Mus sè ampon apolong bâdâ è ka'dinto, langkong-langkong dâ' tuan rumah Ibu Fatimah. Bâh. Oh, èngghi marèna. Ibu sèra tuan rumah nèka? Khotimah. Ibu Khotimah sakeluarga sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, terutama dâ' sè andi' dhisa, Bu Ebun kita, pasèra asmaèpon? Maimunah. Ibu Maimunah. Kaulâ ta' kennal, sakalè kennal mangkèn. Selamat, Ibu Maimunah. Maimumah. Maimumah. Sè sanget. Maimumah. Ngoca' Maimunah, kalèro Maimumah. Sè bhender sèra, Nyi? Maimunah. Sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jhughânan dâ' sadhâjâ anggota Jam'iyah Muslimat 11. Oh, Selawat Nariya'an. Sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Tor dâ' sadhâjâ bhâlâ tatangghâ sè mèyarsa'aghi bâdâna pangajiyân. Noraghi èsto bâdâna pangajiyân sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, Salawat Nariyah bisa èsèram kalabân ajiyân èlmo-èlmona Allah. Samoghâ kalabân bâdâna salameddhân ka'dinto tuan rumah ngonjhâng bhâdhân kaulâ sareng para ajunan, tuan rumah sareng Allah èparèngè kajembhârân fid dini wad dunya wal akhirah. Amin. Allahumma. Tor samoghâ pemimpin kita, Nyai Hajah Azizah. Jhughânan dâ' sè laèn, sè la ampon apolong bâdâ è ka'dinto sareng Allah èparèngana kaberkatan omor sè barokah. Tuan rumah èparèngana kaberkatan rezeki sè barokah. Bu Kalèbun èparèngana lanjhâng omor sè barokah. Barokah na' poto sadhâjâna, utamana sè ampon nyo'on sambhung du'a sè ghi'ur ka'dinto, tarètan dhân kaulâ dhibi'. Samoghâ na' potona cit-cita sareng Allah èdhâddhiyâghi manossa sè khairun nas anfa'uhum linnas. Amin. Allahumma. Bungkasna manossa bâdâ nèng nèka, Yung. Sampèyan pon alim kabbhi, tao kabbhi, alumni kabbhi nèka. Alumni kamma? SMA. Hah? Oh, terasa terus. Alumni kamma Bârbâto? Bâranyar. Banyuanyar. Nurul Jadid. Tabata. Bâdâ kabbhi, kaulâ moro kenapa mangkèn, torè? Torè, kaulâ tanya, moro kenapa? Andi' sampèyan mangkèn napa kennengnganna? Èngghi, Nyi. Kolom nèka, kolom ponapa, Nyi? Salawat Nariyah. Tao sampèyan napa Salawat Nariyah? Bukan sè bângki, Allahumma shalli sholatan kamilatan musallimah sareng ngene. Allahumma shalli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu Aranyèng, dâ' Kanjeng Nabi Muhammad, panutan kaulâ sadhâjâna. Kalabân sabâb beliau bisa tabukka' sadhâjâ karuwedhân. Amin. Bisa jembhâr sadhâjâ kasossa'an. Bisa tekka sadhâjâ jhât-hajhâdhân. Amin. Bisa hasèl sadhâjâ rep-arebbhân. Bisa bhâghus akhèrra kaodi'ân. Bân cobâ'ân bisa ollè sabâb beliau sè aparèng è tiap keddhâ mata bân è tiap kalbuna nyabâ. Mènorot sadhâjâ bitongan sè èkaonèngè ajunan, ya Allah. Adâ' sema cedhek sera. Karè teng-metetteng kadhibi'. Ta' nyaman mon bi'-dhibi' metetteng. Korang. Korang mantep, ghi. Kal bân kaulâ èserradhâghi atorraghi ka nyaèna, ghi. Ta' sami. Hah? Ta' sami maksudnya. Ghi, dhika dhiki'an, ma'lè santrè nèka sè dâ' kita, ghi. Aduh, karè teng-metetteng, aduh, sor kamu jâ' nè. Wah, kaulâ bahasa selawat. Napa selawat nariyân? Pasèra orèng sè maos selawat nariyâ asal jhângan tojjhuwân terro tekka hajhât, sadhâjâ bân Allah èparèngè tekka hajhât. Amin. Kor sampèyan jhâ' mènta soghi. Mènta soghi ta' alako kalèro. Èngghi? Kalèro. Mènta soghi ta' alako. Mènta alèm ana'na ta' èpamondhuk. Kalèro. Èngghi. Mènta terro ana' sengka lagi, ya, kalèro. Napa selawat nariyâ bân kaulâ bahasa? Sampèyan ma'lè tamba mantep, lè ta' dâtengan dhi-budhi, lè ta' molèyan. Ta' dâtengan dhi-budhi, ta' molèyan. Sala dâteng dhi-budhi, molè. Aduh. Sè pentèng bânnya'. Bânnya'. Bânnya' ambuy. Kaulâ terro mateppa'a nèka. Bilâ selawat nariyâ acara laèn, buwâng. Èman. Bâdâ tamoy kabâlâ stop. Arè ponapa, Nyi, selawat nariyâ? Kemis. Arè Kemis stop tidak menerima tamu apapun. Karena saya berhadapan dengan Baginda Rasul. Nèka umat Nabi nyamana. Ghun kok repot. Assalamualaikum, dhi kamma dhi Bhângkalan? Dhu, kabâlâ engko' bâdâ tamoy dhi Bhângkalan, ko' ta' entara. Nèka nyamana bungghân. Enten bâdâna mon kaulâ ghi. Ada apa? Engko' èajhâk lamaran kabâlâ. Engko' saporana, yâ, engko' ta' noro' lamaran. Satèya engko' koloman akhèrat. Engko' matè Kemmis polè ta' temmo jhâ' dâpa' salawat nariyâ, dinah engko' ta' noro', kecuali lamaranna jiyâ èsabâ' ghi' lagghu ko' noro'. Mon rè-sorè engko' ta' noro', sanèka. Ko' sampèyan pas kesempatan, prè, iyâ salawat nariyâ, entar ka dâ'nèka. Sè ta' dhugghâ sampèyan ghi. Bâdâ? Oh, ma' bânnya' kabbhi jujur ghâllu. Pon. Napa polè ta' hadir amarghâ yèlèyèyan, amarghâ sampèyan karodhung-tèdhungan è bengkona, amarghâ sèfat sengka sè èkarana bâ' è adâ'. Èngghi? Panèka rogi sampèyan odi' è alam dhunnya. Shallu ala Nabi Muhammad, ngghi. Kalimat tauhid. Ma'lè atè panèka bân Allah èlabhuri kalimah la ilaha illallah. Sopajâ bilâ ampon dâpa' dâ' sakarat, bilâ dâpa' dâ' naza', kaulâ ajunan bân Allah èkèrèmna ghâmbhârna sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma la ilaha illallah. La illallah, la ilaha illallah, Muhammadur. Angka' tanangnga, tanangnga angka'. Ya Allah, pasalamettaghi abdhi. neng akhèrat pabhâjrâ'aghi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. Nunduk kepala kita. Ma'rifat kula ajunan nunduk. Ngabâs dâ' ka kobâsana Allah. Muhammadur Rasulullah. Jasad èpendem sè ngater molè. Ya Allah. Karè kadhibi' na' poto molè. Ya Allah. Malaèkat Mungkar siap mokola. Allah. Lamon kula ajunan sala jawaban. La ilaha illallah. Ya Allah. Ya Rabbal Alamin. Salamettaghi sadhâjâna sè maos. Sè kasokan ngangka' asta sè ètètèpè ajunan, ya Allah. Muhammad. Pamolja'aghi kaodi'na, ya Allah. Rasulullah. Bilâ patè dâpa' bâktona, soghi soghâ tadâ' arghâna. Pangkat engko' jhughân èdina. Namong sè ghuna coma ibadana. La ilaha illallah. Ya Allah, kalabân tetesan air mata sesaat samangkèn èkasokanè ajunan keluar dari soca sè ètètèpè ajunan, ya Allah. Dhâddhiyaghi pamadham apoy narakana ajunan paghi', ya Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdasy syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma aslih min silahihi silahul muslimina wal muslimat. Allahumma ahlik man fi halakihi silahul muslimina wal muslimat. Allahumma a'izzal Islam wal muslimina wal muslimat. Wansur man hazanal muslimina wal muslimat. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Tanang sè ètètèpè ajunan saat samangkèn èghâbây amon hajâ. Nyo'ona sapora dâ' ajunan, ya Allah. Atas sadhâjâ kacangkolangan dâ' ajunan, ya Allah. Amal ibadah sè ta' teppa' nyo'ona jhâ' tolakaghi, ya Allah. Sujud bân ruku' sè ta' sèpa' nyo'ona jhâ' tolakaghi, ya Allah. Abdhi dhâlem sadhâjâna terro salamet bân na' poto sadhâjâna, ya Allah. Kantos dâpa' dâ' ajunan-ajunan, ya Allah, paghi', ya Allah. Nyo'ona ya ramashar ajunan. È bâkto manossa pon padâ bingung, ta' kennal tarètan, ta' kennal rèng seppo, nangèng sè ngangkès amal ibadana, ya Allah. Jam'iyah Shalawat Nariyah, angkèsaghi kalabân shalawat, ya Allah. Angkèsaghi, ya Rasulullah. Kobâ'aghi, ya Rasulullah. Nyo'ona èparèngè oladhân sè bhâghus dâri ajunan, ya Rasulullah. Na' poto sadhâjâna nyo'ona bingkèngè abdhi dhâlem sadhâjâna, ya Allah. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sadhâjâ hajhâddhâ tuan rumah. Nyo'ona èparèng tekka hajhât kalabân ridhoèpon ajunan, ya Allah. Pasalamettaghi dâri azab akhèrat, pasalamettaghi dâri azabul qabrin ajunan, ya Allah. Sadhâjâ sè hadir saat samangkèn, nyo'ona sadhâjâ sè ruwet parèngè kaghâmpangan, ya Allah. Sè sakè' parèngè kasèhatan, ya Allah. Sè andi' ta-cita nyo'ona dhâddhiyaghi ta-cita sè uswatun hasanah, sè èpasalamet sareng ajunan dâri bala' musibana ajunan, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sadhâjâ kasennengngan ajunan sè ngaghungè, ya Allah. Sadhâjâ kabisa'an ajunan sè bisa, ya Allah. Abdhi dhâlem manossa sè palèng bânnya' dhusana nyo'on sapora'aghi, ya Allah. Sèyang bân malem coma adhântos patè abdhi dhâlem, ya Allah. Nyabâ sè èlarot, samoghâ èdhâddhiyaghi larotan sè husnul khotimah, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Moghâ èparèng tekka hajhât sadhâjâ hajhâddhâ. Sè kalowar aèng matana bân sè ta' kalowar, Allah pastè ngoladhi ponapa sè èkasokanè. È dâlem sèttong kolom ka'dinto lebbi dâri 40. Èokat 40 ponapa polè lebbi. Sala sèttongnga sareng Allah, tekka' samennit, tekka' sadhetik, bâdâ sè èangkat bâli sa'at samangkèn bân. Moghâ rombongan dâ' ajunan Allah kalabân salamet, maso' dâ' sowarghâna Allah kalabân ridhoèpon Allah, kalabân rahmatèpon Allah. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Korang lebbina nyo'ona sapora. Akhirul kalam. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.